Wel, mae'r tywydd braf i ni wedi bod yn cael yn ddiweddar wedi diflannu am heddi, sy'n rhoi cyfle i ni wneud jobyn sydd wedi bod yn aros amdano ni ysbel fach. Cwpl o flynyddau nôl, fe blano ni lwyn o blanhigion honbim yn mynd lawr ffin y tŷ. Yn y cyfamser, roion ni fyrddau lan ac fe olygodd hynny bod lot o'r planhigion yma dros ben. Be mi'n mynd i wneud nawr yw codi'r rai sy'n ôl, y rai sy'n heb gartre a roi nhw yn y berth tu ôl i ni. A hefyd llanw mewn ambell i fwlch yn y berth waelod lle mae ambell i blanhigyn wedi marw. So, just planhigion i gymryd lle reina. Wel, fi wedi dewis codi un o'r planhigion iacha sy'n ar ôl yma. Yr unig beth yw, fi'n credu felly bydd gwreiddyn eitha mawr yna fe. Wedyn ni, mae hwn yn mynd i olygu lot o bali fi'n credu. A os i fi am osgoi niweidio gormod ar y gwreiddiau, gewn ni weld faint o wreiddiau sydd ag nawr. Yna gyd sy'n eisiau gwneud nawr yw plannu hwn mor ddwfwn o gallai yn y twll. Wel, wi nôl yn y tŷ gwydyr. Fi'n gweld bod pethau'n dechrau cynhesu, bod y pridd yn dechrau twymo yn bach. Wedyn ni, wi'n gweld plannu pethau eitha tyner fel cynna bens, ffa dringo ar y gorwel yn prysur agosau. Dim byd gwell na'r cynna bens go iawn, y rai hir sy'n tyfu'n dal, reina sy'n rhoi blas o'n mhentyndod i fi, achos oedd yn had yn licio tyfu reina bob haf. Wedyn ni na beth ddau'n neud yw plannu peth o hadau reina mewn potiau, ac unwaith bydd reina wedi dod yn barod allai cyledu nhw off wedyn i tu fas, dod nhw nôl mewn gyda'r nos, ond ymhen rhyw wythnos fach bydden nhw'n barod i blannu mas, a na beth ddau'n neud. Wedyn ni heddi, fi'n mynd i hau nhw. Plannu rhyw fodfedd a hanner o ddyfnder. Un o'r cynnabens yma, reit yng nghanol y pot. Gan wneud yn siŵr bod e'n gorwedd ar ei ochr, a dim yn fflat, achos mae mwy o siawns dygau i ddod i egino os yw'n gorwedd ar ei ochr yn ytrach na'r ei fola. Yma ni, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 o blanhigion. Gadewch i fi gadw chi yn y pictiwr ynglyn â beth sydd wedi bod yn digwydd yn yr ardd yma yn un arall o'r fideos mwyaf cyffroes welwch chi ar y we y dyddiau hyn. Yn y gweliau mae
Mae'r ffa yn dod mlaen yn dda, blanes i ryw, beth oedd hi nawr, erbyn hyn rhyw 2 wythnos a hanner yn ôl, a maen nhw'n dod mlaen yn gryf. Drws nesaf wedi plannu mwy, fel bod rheini'n dod yn hwyrach, fel bod cnwd yn dod yn hirach yn ystod y flwyddyn. Mae'r garlleg yn dod mlaen yn arbennig o dda. O'n i'n ofni falle fydde un cnwd yn methu, un math neu 2 fath yn methu, ond mae'r 3 nawr, ar ôl yr un ddechreuodd yn gryfach na'r lleill. Mae'r 3 wedi dechrau dangos nawr, a fi'n siŵr gaf fi wely llawn o arlleg fyna. Draw fan hyn, i ni wedi codi ffyn cyn y bens. Ath y ddoi o'n ni lawr i lan yr afon rhyw wythnos yn ôl i dorri ffyn yn dawel bach o'r cloddiau a dod yn ôl. Dyn nhw'n pethau streita, welodd dyn eriod, ond fe newnw'r tro. A roi nhw ddigon o afel wedyn i'r ffa sy'n gobeithio mynd i ddod yn y potiau sydd 'da fi yn y tŷ gwydyr. Nawr, y gwely problematig i fi oedd yr un lle tries i hau ryw spinach, ffindes i mewn pacyn, os cofiwch chi, a hefyd beetroots. A dyn nhw ddim wedi dod o gwbl. Wi'n yn gwybod, fi'n rhyw amau felly taw adar neu falwod, beth bynnag sy'n dod i fita nhw. Maen nhw wedi gwneud i jobyn yn dda iawn, a mae'r reina wedi cael ei chwalu'n llwyr. Wedyn ni fi'n mynd i roi'r gwely ma drosodd i difu'r courgettes, welwch chi fan hyn. Wedyn ni, fel y gwelwch chi, mae yna blanhigion yn torheilio yn trial dod yn gyfarwydd ar y modau tu fas i'r tŷ gwydyr. Ychwanegiad diweddar i'r teulu o gafnau sy yn yr ardd yw'r cafan dŵr arian yma nes i brynu cwpl o ddwrnodau yn ôl, ond i'n rhedeg mas o le oedd eisiau tyfu moron a phersli a bach o coriander a ryw berlysiau fel yna. Wedyn ni, dyna be nes i, oedd prynu un o'r reina, tyllu'r gwylod a'i lanwed y pridd a compost, a mae hwnna nawr yn wely i berlysiau a moron leni. A wedi sylwi hefyd bod yr hadau oedd dros ben yn y gwely nasturtium. O'n i wedi tyfu planhigion nasturtium. Maen nhw'n rhai sy'n hau hunain mor rwydd. A maen nhw wedi gwneud leni eto, a mae sawl planhigyn bach yn dod. Ond o'n i wedi sylweddoli'n gynnar bod y slywod neu'r malwod yn dechrau bita nhw. Wedyn ni, beth fi wedi trial leni yw gan bod ni adre bob dydd ac yn cael brecwast bob dydd, a gan amla ni'n cael wy, neu 2, yr un. Wi'n cadw'r plisgyn y masgal ac yn ei falu fe yn fan iawn, a fi wedi clywed bod pethau fel slywod a malwod ddim yn lico trafeilu dros rein mwyn cyrraedd y planhigyn. Wedyn ni, yn lle roi ryw hen wenwyn lawr a ryw gemegion, fi wedi roi'r masgal yma wedi falu'n fan lawr yn lle hynny, a gawn ni weld sut mae'n mynd. Mae'n edrych fel sef yn gweithio'n iawn hyd yn hyn. Dyna fel mae'r ardd ar y foment, ond y jobyn sydd 'da fi heddi, dyw ddim yn jobyn mowr, a mae'n jobyn, fi'n disgwyl mlaen ato fe, ges i bot o shifis gyda war sbel fach yn ôl i blannu rwle yn yr ardd, a fi'n credu ta'r lle gorau iddyn nhw yw wrth ymyl y tŷ gwydyr, lle mae yna fynt a ffenel yn barod yn tyfu. Wedyn ni wneud hwn gwblhau'r llun o ran perlysiau sy'n tyfu o gwmpas y tŷ gwydyr.